Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti semampai begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching. Iban saritu hari 1 17 hari bulan 6 begulai enggau aku Bumawian. Kita ngepun ke Iban lemai tu enggau berita tu. Perintah netapka rega runcit telur manuk grade A, B enggau C di serata menua dikurangka 3 sen ungkup sigi telur. Tengujung ke rega runcit ungkup telur manuk grade A, B enggau C sama belak dikurangka ngagai 42 sen, 40 sen enggau 38 sen ungkup sigi telur ti berengkah diterit ke belabuh hari saritu. Menteri Besai bak penerang berita madah ke atur tu setipak ngau hasil ngelimat ke subsidi bersasar ke diberi ngagai rakyat. Perintah ngeluar ke belanja 100 juta ringgit dikena nampung subsidi 10 sen ungkup sigi teluk manuk dikena meri pengelantang ngagai rakyat. Ba tahun 2023, perintah ngeluar ke belanja 927 juta ringgit dikena nangkup subsidi teluk manuk. Menteri Besai madah ke rega runcit ungkup teluk manuk ke dijual di Sabah, Sarawak ngau Labuan, mega dekat di sebelaka ngau rega ti udah ditetapkan ba tiap bagi menua ngau zon. Atur tu dipejalai ke berindik ari ungkus input ngeluar ke teluk manuk bisi nurun kelebih agi belanja kena meli barang asas baka baja atau ke umpan manuk. Ngenang pasal kes nyeludup minyak diesel, Menteri Besai madah ke Ops Tiris ti dipejalai ke Kenyawari 1 hari bulan 3 tu tadi diperhati ke ulih ngelaban pengawat nyeludup minyak diesel bersubsidi hari ti majak nyadi. Udah mujur dirampas raban penderi adat lalu barang ke pemadu mayuh diseludup ianya minyak diesel. Berindik harinya Ops Tiris 3.0 tu dilancarkan ngau skop ke lebih besar lagi tu nyerangkum barang bukai ke dijaga harga nyengkaum gula burak bangsa kasar ngau halus, minyak makai, kelimpah hari petrol RON 95 ngau petroleum cecair. Ia mega madah ke subsidi tu ndak diketu ke tang perintah dia tu benuncakah berjalai ke inisiatif dikena nentu ke subsidi tu boleh diuruskan ngau lebih mana lagi ngambil ke hendak pantis serta diterima sidak ti bamai-amai layak nerima subsidi. Sarawak dekat ngemun ke siti cara dikena nagang rega daging ngau teluk tupi hari ti majak nikit di menua tu. Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg madah ke perkara tu dekat dipadah ke ila. Dan saya ada mempunyai satu cara untuk tahun depan di mana kita boleh mengawalkan harga sapi dan haiwan kita. Biar saya umumkan kemudian. Premier masuk ke Jakarta ngagai pengarang berita pengudah datang ngulu pengawak korban Aidil Adha di Kuching. Lebuh ti ditanya sekali ke Sarawak bisi langgur dekat ngimport capi hari menua luar atau kendak, dia yang madah ke tajapan rega jelu tupi di Sarawak dia tu bisi kemar mimit. Nanti dibanding ke ngau negeri bukai tang rakyat di menua tu agi ulih nangkup reganya dikena ngintu ibadah korban ke tahun tu. Dulu agi hari itu, Tuai Pemegai Menua Sarawak Tun Pehin Sri Dr. Wan Junaidi Tuanku Jaafar serta Premier Dato' Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg begulai ngau kira 5,000 ikut orang bisi bersembiang solat sunat Aidil Adha ba Masjid Jamek Negeri Sarawak di Kuching. Sama bisi ngau bersembiang ba masjid tu ianya Speaker Dun Tan Sri Datuk Amar Muhammad Asfia Awang Nasar ngau yang di Pertuan Majlis Islam Sarawak Datuk Misnu Taha. Lalu pengawak bersembiang tu udah diulu ke Imam Besar Negeri Sahibu Fadilah Datuk Mustafa Kamal Ahmad Fauzi. Tembuk sembiang Tuai Pemegai Menua ngau Premier bisi ngau pengawak ngintu daging korban lalu ngagih ke dagingnya ngagai Raban Asnaf ari bagi menua Kuching. Tahun tu Palan ti bisi ngeregister ngatur program ibadah korban bagi menua Kuching ianya mungkul penyampau 63 bengkah palan ngau 88 ikut capi ke dibunuh serta diagih ke ngagai 1240 ikut penerima. Berbangunnya Premier Maya ke datang nguluk pengerami ngitu genap 160 tahun penumbuh gerempung Teochew Sarawak di Kuching madah ke raban bangsa Teochew ti udah meranak ke pokok bak perkara pelajar ngau pengeladik udah nyadi antara model ngagai pemansang ekonomi menua tu. Yang madah kedua bidang tu diatur nyadi kunci ke berguna benar ngagai ekonomi Sarawak. Nya alai Perintah Sarawak berjalai ke inisiatif nyedia ke pelajar ngau ndak berbayar ngagai semua orang nyentuk ke renggat universiti. Yang madah raban bangsa Teochew ti mujur bak pengawal dagang udah besaup numbuh ke SMK Kuching High dalam tahun 1963 subak dikena nyedia ke pelajar ngagai raban nembiak rebak baru. Hasil hari pengawal numbuh ke sekolah tu ngujung ke mayuh nembiak ti kalak bersekolah dia diatur nyadi graduan bak mayuh baca bidang ti ulih mantu ngangkat ke pemansang ekonomi menua. Kelimpah ari nya pengelandik bala nembiak ti bekena ke jaku Mandarin ba sekula Cina, diatu deka ngemudahka menua tu nemu pasal teknologi ke diguna di menua China. Premier madah ke China iya nya menua ti kedua pemadu besar ekonomi iya di dunya berindik ari pemansang teknologi enggau mayuh orang ti belandik ba bidang engineering. Kita neruska berita kitai enggau berita tu. Ulah bebasa ke pangan diri ti dikembuan rayat Sarawak nya nyadi kunchi ngagai penyerakup di menua tu. Sapit Menteri Dagang Temuai, Industri Kreatif enggau Seni Pemerindang, Datuk Snowdan Lawan madahka ulah bebasa ke pangan diri ti dibantai ke semua rayat kelebih agi maya musin pengerami nya udah nempa pengelantang enggau pengelikun ngagai menua Sarawak. Nya alai iya pechaya raban bansa bukai ti datai ngulu sesebengkah pengerami ulih numbuhka semangat kerejasama enda ngira bansa enggau jalai pengarap. Iya mansut jaku tu ba teks ke dibacha Sekretari Politik ngagai Premier Sarawak, Susan Clement Ingun ba pengerami Malam Main Asal enggau Seni Nyerumba Gawai Dayak ke diatur begulai enggau Gerempung Veteran Sedadu enggau Opis Pelilih Menua Mit Balai Ringin. Berebak enggau nya, Kaban Dewan Negara Senator Susan Chemrai Anding maya ke datai ngulu pengerami ngiring bidai ba Engkelili madahka program nya ulih ngedutka agi kaul antara peranak ba rumah panjai nya. Iya pechaya pengerami ke bansa nya enda ulih diatur enti nadai saup ari peranak ba rumah panjai, nya alai kaul ti rat patut ditanka nembiak berebak baru. Semina rindu ati enggau pengawa nupi udang, tang diatu pengawa nya nyau nyadi siti ari pun penatai pemisi. Pengawa nya dikereja Awangku Muhammad Kushairi Awangku Tajuddin ke beumur 27 taun ari Genturung Pendiau Nur Islam Kuala Lawas ti benung ngemansangka pengawa nupi udang dalam tangki. Pengawa nya berengkah dikereja kenyau ari bulan 11 taun siti nyin kemari. Ke ngelama tu pengawa nupi undang burak nya dikereja apai iya sebedau diserahka ngagai iya nengah Koperasi Ruang Bilik ngambi dikemansangka. Sebab dulu aku pernah bawa ikan, bawa udang hidup apa semua ni dari kolam lain lah. Contoh dari Sabah, bawa pergi Lawas. Lepas tu sekarang apabila ano, sekarang jadi minat lah. Pengawa nya siti ari projek pemungkal di Kuala Lawas ke dipejalaika nguna sistem tangki super intensif endur nupi undang bansa Veneme tauka undang burak. Chara nya diperatika lebih praktikal dikena nyaga rampa menua ke meruan, tu berindik ari ai ke diguna dalam tangki nya depam ari ai tasik ke semak kelimpah ari semampai meresa pengerai undang enggau pemeresi ai ke diguna dalam tangki nya. Setiap pagi kami akan angkat tray udang, cek tengok udang tu sihat atau enda sihat. Sekiranya kalau macam ada masalah kami akan bagi rawatan lah untuk udang ni. Maya ngepunka pengawa nya iya semina nupi dua tangki undang burak lalu diatu pemayuh nya udah nambah ngagai lima tangki. Tiap tangki besai nya ulih muat semak 1000 kilogram undang burak. Undang nya begunaka awak semina 3 bulan aja alai iya besai enti dibandingka enggau nupi ikan ti begunaka timpuh 7 nyentuk ke 8 bulan endur iya besai sereta ulih dijual. Ari sukut peminta market, undang burak nya chukup laku dijual ukai semina ba pasar Lawas aja, tang mega bulih peminta ke tinggi ari menua Brunei Darussalam. Chairman Serakup Orang Berikan Menua Sarawak Penesia, Awangku Tajuddin Pengiran Ibrahim pechaya, nupi undang burak nya nguna sistem tangki super intensif nya ulih nyungkakka agi produktiviti kelimpah ari ngemeratka rampa menua ke meruan. Bidang ternakan ini adalah satu bidang yang apa ni, yang boleh mendatangkan hasil yang baik dan segera. Jadi saya berharap projek kami ini nanti akan menjadi contoh dan sebagai role model lah kepada kawasan ini. Saya pun berharap juga projek ini akan mendapat sokongan daripada kerajaan untuk menjadikan kami di Kampung Kuala Lawas Nur Islam ini sebagai satu kampung, satu produk. Jemah ila ku Shari merambu deka nambah 9 agi tangki ti bulih endur nupi 9 tan undang burak. Nupi undang burak nguna sistem tu ianya siti cara ke baru dikena nambah ke hasil pemakai laut ngau cara ke lebih mudah agi dikerja kelimpah ari ulih nyungkak ke pun penatai pemisi ngagai rakyat ba menuanya. Cara nya mega ulih nentu ke stok pemakai menua meruan cukup belama. Jadi tu kes penusah perahu karam di Long Menjawah Belaga. Nakak pukul 3 lemai tadi, dua ikut lelaki kelenyau bak penusahnya bedau ditemu. Lalu operasi ngigak ngau nyelamat mengkang dipejalai ke ti dipasuk raban polis, bomba ngau agensi kebukai. PGO Bomba Sarawak bak sebengkah penerang madah ke bak penusah kenyadi lemai kemari dua ikut lelaki lenyau lalu tiga agi ulih nyelamat ke diri lebuh perau ti di depan sida karam di Long Menjawah. Dua ikut lelaki ke lenyau tu ianya Ruban Aparo, 30 tahun, ngau Bala Vishnu Permalo, 36 tahun, asal ari Padang Serai, Kedah. Nitih ke report, lima ikut sida tu gawak bak sebengkah company ti ngadu ke maintenance takat air bakun udah nyatar perau dikena sida ke air Wong Menjawah sebedau ti karam ketegal dipangka air deras. Beritanya tadi ngujung ke berita Aiban Kitai ke lemai tu. Ari Sungai ke Tasik, Palestin dekat Merdeka. Jadi ngotok ku Bumawian madah ke diri. Mupuk dulu.